Apor tengpen PGR VGR along eviction asai claim pulote karbiarat areng sujok ploji podlu pusi KSA songpen ningje. KLHEP along bangthong kebra circuit SJ tumapan puthot vorengang hoy kachipi thujiapan Karbilong Thomas Council CM pen pangdakpon. SVDC pan thangnat kaching kiawe pulote rongalong le jorlong le lapen namlong le pusi SVDC pen ningje. Karbilong Life Adap Abirta long penili sami beauty bepi pinia birtang ton pen arjiponik tha. Pai chikloni pai troxiani anikang sampor pai pli apor KSA songpen mithang sai hemalong phirangkya mai ing niponsi ni pai trokani PGR VGR longle tharli nangji pura rathur pa kachi songlong kachi songra phan areng hu ki paso puthak ningduk chipaklangpong apor tingpen jongsi PGR VGR along ki tharlia sai claim lipute patumya por radatum areng hu sojok plojip apor lupusi karbilu charlia songpen ningje pong KSA songpen phirangkya mailong lamthi ki pachini ke KSA ASDC KNCA tum pharokrisir kebra trok ner kebra trok pen pining an kache songke komanne nang ki toy pen le ki claim kali songa hin pen khelong ri kacharai kom japhan arpu ke deng pon joini si claim bom bang bom lu pusi CM aphan lamboi pipon sonsi hempre ka pharman kache song aduya hoy kacharai kom mate give and take aron ke kham khedun UCC ke kham khedun CAA ki kham khedun PGR VGR along ki patharli jiaphan he hui setame songa hin pen lamrai deng ponsi ki claim pondo kumania bang phu nang ke toy nang ka pin khat la pen ke nang ki rabdun pu kachi pup ke angkur kavia lamlo nilitum ki claim pon asai mi sen pu nang chini dun pen pinang an ke the ki dinga tum mate officer satum nang chirab dun bomdo sitame nang rabdun thek ser lupura chiparo kajia ki nang soravi puta pachini CM Dr. Tuliram Rong hang nang ki toy la pen ke nang kirap dun pen le nilitum kachi song sai ki deng pon kali CM Rong hang sang hu jong si raraphan padir dipin PGR VGR along ki tharli aputhak paklar dak pen than pachini sonte pai chikloni phai trok ani korti ingjer tum areng hu sojok projia porlu puta phirangkya mailong ningje pon Raikom Saikia Tumaphan Hukum Pipen Iritumakhea Tumaphan Ahiring Tangrak Pen Areng Hu Nang Pasupi Kipatheng Kipachok Pen Chenglo Kipatur Kipasak Sodak Pen Ilitumahin Pen Hang Pondo Prabjin Pen Judicial Inquiry Padora Kichok Che Tumaphan Pangsai Vek Nangji Puta Ki Hang Pidu PGR VGR Aputhak Harli Nangji U Aputhak Alang Itu Kachi Song Deng Pondo Lakin Big Lo Lakin Kachi Song Asong Jok Po Song Jok Itu Pada Nilitu Karbil Jari Asong Pen Churu Pondo Lakin Kurang Tu Dapajir Sita Patumi Asal Police Tu Patumi Procession Along Kedam Tumapan Alang Itu Group Tedi Pen Kethen Kechok Apan Nilitu Karbil Jari Asong Pen Asama Police Pan Nilitu Pinremlo Lapen Nilitum Karbil Jari Asong Pen Nilitum Kadiman Pon ke judicial inquiry binang ji us nilitum appeal lo athe da patumi asonson police brutality ke lake democracy aron karkan us nilitum jongdang lo mo lason dong si dobong lo polote karbi ang lo agrat ku ketena protest ahide po lapen kachiso aking kam deng kona hide po jong si police to brutality long si lason do wero polote laso thake nilitum karbilochari asom pen ke demand polote da judicial inquiry do pone lapen police to mangbo komame jong si kichokchi doko polote alali tumpan aron ateng pen alali tumpan hatek kalite jail tali pen ko nang ji ko si nilitum demand po News Report Karbilong Live Kidamta porhut Karbilang Pi Hydroelectric Project along Security Guard avoreng anghoi kachoklem dun bom bangthong kebra sirkep atumaphan anghoi pen kangthan erajok KSA pen danglok pinang an hamphang songtum chesongani hot hepin kachesonga sai dengpondo Bangsojok rat kachesongani hot hepin asai ki dengponsi nipli ke plengar ni anabang ke kachesong aphiong ahiring tang ong sonsi thekpon longdo Karbilang Pi Hydroelectric Project along Security Guard avoreng anghoi kachoklem dun bom bangthong kebra sirkep atumaphan anghoi pen kangthan erajok KSA pen danglok pinang an hamphang songtum chesongani hot hepin kachesonga sai dengpondo Bangso jok rat kache songani hot hepin asai ki deng ponsi nipli ke plengar ni anabang ke kache song aphiong
Bangsu kachi songa hut chiru charna pendanglok achu kachi kila pen anparta sarphi sarphua tum anta oso chibu krai pen bangsu kachi songa long chitu dunrinti. Bangsu puthak pai ni phai trok siani Carbino Thomas Council CM Dr. Kiliram long hang philangkia mai long kaningje pona tengke kangthan et SG thongke basir ke batuma pharman chingki chethan et lo lasi bang thongke basir ke batuma phan sitami alang tumnon interview hang ponpo laswa hut interview pachipi dun thunoi puthot voreng anghoi abangke chipi ponthu popisi phirangkia mai long ningje pong laswa hut hang bangke maybe APTC GL bunch of MD one. So punya Chikipensi lapen chikipensi apa ni Chikipensi non pini lah atau mana interview hang po ini interview hang interview dong ke apa yang diklaim ya tumbang ke lagi diponet posi alang ni lapcar macam itu kalau su MD kan lapcar kilo sar interview pa ete no ke na artinai ke mon ke ako appointment kichu ko sini lapcar na sote ingasi ni minister kata ilo disi kalau pun kilo atau ada darla EPTC lo dar general manager pakat to. News report Carbing Long Life. Pai chakloni pai troxiani di phulam denga cheleng kilometer krehini sikari be along sikari be village development committee SVDC la pen rongara tum phirangkia mai inisi sikari be along SVDC song phan thangnat karju la pen kipachini aveli pute longle jorlongli la pen pata tame selam long lipusi phirangkia mai kang ni pona hut lamthi paklang ponlo Phirangkia mai long sikari be village development committee SVDC mai phu Samson Singh be pen lamthi ki pachini ke kedam tang por pen sikari be rong along angtan pen ki wang karbiatum rongara phan thangnat ki pachini ave pen rong along longle nangke nam la pen longle pata kache selam na puson pinang andolo lasi ki wang jilani pen ke SVDC song phan thangnat ki pachini mek ave la pen kaching ki ave lipute angtan pen ki wang karbiatum tame longle nam longle pusi pachini Karbianglong angkang ke karbitum sikang lo lasi ma dua muni no dak sikari be arong along bangke rong sarphan chimisen pen rong sarong chingki dam lok bangke pota nangli enlong le jongsi labangso nitum pen a forwarding mate nitum abirta nanglong de pin pen nangli pota ke isu jongsi nilitum nang chini polotang te nangli long le phelang lo mangke nilitum arona teng pemang nilitum nangli phanang chisong ni athe nilitum pi posila song deng klem nang kok ma polotang te pamu het iprang nili lamprang na ni yelo along le se 11,000 bikha chot bonta hen phuri chu ethai be pulo tengte ku pipo sila sonang man lo pulo tangte kumane ke mondol pen jirpu chime pika jok kumane ke mondol tumpen yar tumpen kumane settlement officer tumpen pajirpu ajok si map hodak pen lang si long le khali do lang pop hodak pen pota bonai da labang so ajok sino ni tumangke along le hodan man Sikari Berong ki parlo block isi pen block klian kadogawe chiri suri kresiando sitame nonapo rongarat atum thangnat kachini ka pen angtan pen kiwang atum longle nang kachirai jok rongarar tum sai kachuti kiji adimanta kaduri sonsi nangdolo lasi mitharo longle kachirai kom thekjia phanpura Sikari Bay Village Development Committee posong mahang pathek pondo Lason asong pen Japonsi dipu ARO asai hemalong anta paridamsi SVDC asong aphan ki pachinia veli pute pata tame selam pilong lepusi pinpura lolong sung pondo Lasolam thepen jongponsi Karbianglong DC nirola phangchu piari deng tame pinpura lo pi pajadam lo puta pachini ponthu tong ke jor long lo ne kumatong ke jor jelo ne halabang ke nilituma committee pe mangkala hola sur bang nilitum tala so committee ka vidar joni sinitum ta tarli nudaglo lasi hala so ka tar lip kachipa joy ke ye phan busini litum non committee chi seng lomati di pena pen matang te pini pena bangke hala song deng se deng pon ko tela su bangke rong sa tong jor lo ne ko mane bang fu tong ni ralong le lep tong jor de ne bang tum da chin delo sa long li bang ave derlo Phirangkia mailong Sikari Bay arong asar Dhon Singh Bay rongame kar Bor Singh Bay SVDC Kongchun bang Dor Singh Timung napen rongarar tum chitong dun News report Carbing Long Life
PGR VGR long le puthak di phurong supialong kache songbom unahut soluk soda ka tomon ki japon ki duko putha hamphang song AJYCP ACYPA AAAA ATASU AAMSU song photum pen phirangkia mai kang nipon pai chikloni phai trok siani ani gangsam por phai trok ra chitima por Bokajan CCI guest house along AJYCP ACYPA AAAA ATASU AAMSU hamphang song atum chingrum si kidam tang ni phai trok arni di phurong sopia long song dhorom chipu pe pin pen khironia long PGR VGR puthak kache song bomahut law and order police atum pen sorlu atum phan areng hu ke paso anparta heli blank fire ke up anchotakali ahiring tang rak pen areng hu ke sonanga puthak pin rem ponlo son si alang litum pen kaning je pon ke jongsi abarim akhayatum karbia home dimasa kosari pen kidanglok karbiang longlong ke dua barim akhayatum jongsi akimang aputha kache song sorkar phan lamthi sita chepaklang longle lipute nilitum pen sitami kiwang jilangani sodak pen kache song me de ingthur nang kokpo pusi aning kipung aning ke kang pen AJYCP tiripi klembang phu jitu phukon sodak pen phirangkia mai long pen lamthi chepaklang pon jua kali diput যে PGR আৰু VGR যে এফেকশ্যনৰ তথা যিসকল তাত বহিৰাগত লোকে মাটি বেদখল কৰি বসবাস কৰি আছে তেওঁলোকৰ উচ্ছেদৰ বাবে এটা গণতান্ত্ৰিকভাৱে গণ আন্দোলন চলাই নিছিলে কিন্তু অতিকৈ পৰিতাপৰ বিষয় যে দুখৰ বিষয় আমি ভাৰতবৰ্ষৰ নিচিনা এখন গণতন্ত্ৰ দেশত বসবাস কৰিছোঁ গণতন্ত্ৰৰ দেশত বসবাস কৰি আমি সকলোৰে গণতান্ত্ৰিকভাৱে যিকোনো আন্দোলন কৰা আমাৰ অধিকাৰ আছে আমাৰ ন্যায্যতা হেতু দাবী কিন্তু চৰকাৰখনে বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলঙৰ আৰক্ষী প্ৰশাসনে যোৱাকালি যি আন্দোলনকাৰীসকলক যি নিৰ্মমভাৱে প্ৰহাৰ কৰাৰ উপৰিও যি ব্লেংক ফায়াৰিং কৰিলে তাক আমি কেউটা জাতীয় সংগঠনে তীব্ৰভাৱে আৰক্ষী প্ৰশাসনক ধিক্কাৰ আৰু নিন্দা দিছোঁ চৰকাৰৰ ওচৰত আমাৰ আহোম সভাই এইটো দাবী তুলিছোঁ যে কাৰ্বি আংলং জিলাত বসবাস কৰা যিখিনি খিলঞ্জীয়া মানুহ আছে জনগোষ্ঠীয় মানুহ আছে তেওঁলোকৰ স্বাৰ্থ সুৰক্ষা হ'ব লাগিব তেওঁলোকৰ মাটি ভেটি সুৰক্ষিত হ'ব লাগিব আৰু মাটিৰ অধিকাৰ খিলঞ্জীয়া ৰাইজৰ হাতত থাকিব লাগিব বহিৰাগতই যাতে ইয়াত আহি দপদপাই থাকিব নোৱাৰে স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদলৈ মোৰ অনুৰোধ খিলঞ্জীয়া ৰাইজৰ স্বাৰ্থৰ হকে তেওঁলোকে যেন পদক্ষেপ লয় আৰু আমাৰ জনগোষ্ঠীসকলৰ ৰাইজৰ কৃষ্টি সংস্কৃতি ভাষা মাটি ভেটি যাতে সুৰক্ষিত কৰে তাৰ বাবে অনুৰোধ জনালোঁ আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু প্ৰশাসনক তীব্ৰভাৱে গৰিহণা দিছোঁ আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু লগতে দাবী জনাইছোঁ যে এই খিলঞ্জীয়া মানুহৰ সুৰক্ষিত হ'ব লাগে আৰু বহিৰাগত অতি শীঘ্ৰে তেওঁক উচ্ছেদ হ'ব লাগে আৰু উচ্ছেদ হ'বলৈ আমি দাবী জনাইছোঁ আৰু বহিৰাগতৰ দপদপনি ইয়াত নচলিব কোনো কাৰণত আৰু আমি চলিব নিদিওঁ বহিৰাগতৰ দপদপনি ইয়াত চলিব নিদিওঁ আৰু ইয়াত যিসকল খিলঞ্জীয়া আছে খিলঞ্জীয়াৰ দপদপনি চলিব আৰু তেওঁলোকে যি মাটিৰ বহিৰাগতে ইয়াত আহি মাটিৰ কাৰণে যিটো আপোনাৰ তেওঁলোকে বসবাস কৰিব লৈছে কোনো কাৰণত তেওঁলোকক আমি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ লগতে আমি মণ্ডলসকলকো কৈছোঁ তেওঁলোকৰ মাটি পট্টা দিব নালাগে সেইকাৰণে আমি সৰু টাইম ছাত্ৰ সন্থাই আৰু আমি 5টাকৈ জাতীয় সংগঠনে আমি দাবী জনাইছোঁ এইটো যোনজনে এইটো অত্যাচাৰ কৰে তেখেতৰ ওপৰত আমি শাস্তি হ'ব লাগে আৰু এনেকৈ এটা গণতান্ত্ৰিক আন্দোলনক প্ৰতিবাদকাৰীক এনেকৈ এটা গুৰ মৰা আমি কোনো পৰ্যায়ত দেখা নাই আৰু এইটো যোনজনে গুৰ মাৰিছে যোনজনে এইটো ধৰি লওক অৰ্ডাৰ দিছিলে এই তেখেতৰ ওপৰত এইটো ব্যৱস্থা হ'ব লাগে Sangti hidipen projenterang Karbing Long Life Pinia Abirta ke lapuan si kang ton puniklo kardom